wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid-din. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in kunta lamun tono sira iku mimman termasuk wong yaktasibu kang mergawe sapa man bisen aten kelawan penggawean akhir paten utawa ya penggawean fa'alaika mongko netepono sira binuskhi kelawan paring nasihat fiha ing dalem khilfah lil muslimina maring pira-pira wong muslim. Jadi dimanapun kita kerja, kita punya kewajiban memberi nasihat kepada sesama muslim. Wabil ihsani lan kelawan agame bagus, wal itqoni lan nemen-nemeni serius bersungguh-sungguh lisun atika maring penggawean sira. Wa khirfatika lan pekerjaan sira hasbal imkani kelawan milang-milang sakuwasane. Tetap berkewajiban bersungguh-sungguh sesuai dengan kemampuan. Fil hadis imam ing dalam hadis innallaha satana yuhibbu man Allah al-muqtarifah al-mu'mina ing wong mukmin al-muqtarifah kang nyambut gawe. Allah suka cinta dengan orang beriman yang punya pekerjaan. Wa iya kalan mutia sira wal kadibalan wal kadiba ing goro wal musya lan nipu wa kasratil ikhtilafi lan mulayani wa kasratil ikhtilafi lan akeh mulayani bil wakti kelawan janji. Jangan suka janji lalu diingkari. Wa min godin sangka janji meneh ba'da godin sabise meneh. Bisa ya, besok ditanya bodan, besok lagi didatangi bodan lagi. Nah, itu namanya wa min godin ba'da godin. Wahdar pedia sira kulal hadari kelawan sak temen-temen wedi minat tasahuli sangka gawe gampang fi tarki itqanil khilfati ing dalem ninggalno nekuni pekerjaan. Di pekerjaan apapun itu harus ditekuni, istiqomah fi muamalati man ing dalem gawe maring wong la ya'rifu kang orang ngawerwi sapa manha ing muamalah. Kama kaitene barang yang bagi seyogane apa mafata tasahalu mongko dadi kegampang sira fi hukuki ing dalem pira-pira hak iman wa tamuru lan niku sira ing man nikul dikilati ma'rifati krana sedhike pengetahuan iman di terhadap orang yang lebih bodoh dari kita dalam pekerjaan. Itu jangan lalu kemudian ditipu atau minimal hak-hak dia tidak kita berikan karena dia nggak tahu. Kalau dia punya hak ya kasih walaupun dia nggak ngerti. Loh apa ini mas? Ini hak sampean. Gitu ya? Iya, zaman kalau mengerjakan pekerjaan ini hak sampean itu ini. Oh gitu ya, makasih banyak. Kalau nggak sama beritahu, wah saya bisa nggak dapat apa-apa. Ngono kan orang beriman itu. Waktu barat lah, aja untung ini karena dilepai. Waktu barat dah teman-teman tuh kok apa wailun ciloko litajiri maring wong sing ahli dagang. Man rubane wong la
sapane wong. La wallahi ngucapno ora demi Allah, wa bala iya wallahi demi Allah. Maksudnya jangan berdagang dengan menjual nama baik Allah, dikit-dikit demi Allah ini, demi Allah ini. Kamu akan dapat neraka wel. Wa wailun lan neraka wel lil muhtarifi kanggo sing kerja min wadin sangka janji meneh badal wadin sangka dina meneh. Orang lain di godan fakot besok kalau orang Arab bukro iji insyaallah bukro jahis terus insyaallah aman datang lagi ya Syekh kaifa hada غدا بكره ان شاء الله bukro pendino bukro wailun itu neraka wel celaka seperti itu. Nek no kene gak meneng gak. Waduh lali aku. Loh, sampeyan janji dina iki ya. Ya Allah lali Dik sepurane. Meneh kake maneh. Kan sampeyan janji dina iki ya. Insyaallah seminggu kas ya. Seminggu kas terus. Lali, no kene kebiasaannya duduk dan bukroh enggak lali aku wah kontak koyo lali titik lali nasi goreng wa wailun lil mudar wa in kunta lamun tono sira iku memang termasuk wong yaktasibu kang margawe sapa man bitijarati lan perdagangan wal bai'i lan abdal wa syira'i lan tuku. Kalau kamu ketepatan terjun di dalam dunia bisnis jual beli fa'alaika mongko tepono sira fi jami'i muamalatika ing dalam sekabehane agawe sira bistina bil muamalati kelawan ngedoi piro-piro transaksi al-fasidati kang rusak tegese batal secara syariah. Jangan sampai melakukan akad jual beli atau perdagangan yang tidak sesuai dengan hukum syariah. Wal buyu'i lan piro-piro adol dinuku al muharramati kang den haramno. Jual beli yang diharamkan dijauhi wal makruhati kang disengiti syariat hal-hal yang makruh wa ta'lamu lan ngerti sira dalika mengkono buyu atau muamalat al fasidal buyu al muharramah wa tafaqquh alan belajar fikih sira bihi ing dalem dalik la budara kenora laka kedue sira mendalika sangka mengkono tafakku wala ruksata lan ora ana keringanan iku maujud fitar di dalam ninggalno tafakku karena sampeyan sedang dalam keadaan bekerja di bidang bisnis maka kewajiban seorang muslim harus mengetahui secara detail hukum-hukum bisnis. Makanya itu menjadi fardu ain untuk dia. Untuk orang lain jadi fardu kifayah. Tapi kalau dia terjun di situ, kemudian dia belum belajar, maka dosa. Jadi kalau dia jatuh di dalam kesalahan jual beli yang haram, jual beli yang tidak sesuai dengan syariat, maka dia berdosa karena dianggap tahu. Syariat menganggap dia sudah tahu. Kenapa? Karena wajib tahu secara hukum syar'i. Sama dengan sampean sedang sholat. Kok sholat dalam keadaan batal? Ya disiksa sama Allah. Saya nggak tahu. Disiksa tetap. Kenapa? Karena kewajiban sampean mengetahui hal-hal detail tentang wajibnya sholat dan hal-hal yang membatalkan sholat.
karena berkenaan dengan fardu ain, maka belajar fikihnya juga menjadi fardu ain. Kan? Jadi nggak ada alasan untuk tidak tahu. Makanya di sini disebut wala rukhsata fi tarkihi, tidak ada keringanan untuk meninggalkan belajar jual beli bagi orang yang terjun di dalam jual beli. Wala dawu sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, la yabi'u aja dodol bisuki nang dalam pasar kita, wala yastari aja tuku sapa man wong lam yatafaqah kang ora ngerti fikih sapa man. Penduduk Madinah, kita ini semua kaum muslimin harus tahu tentang hukum syariat. Kita semua harus tahu tentang hukum jual beli. Maka jangan ada orang yang jual beli di tanah Madinah ini yang tidak ngerti tentang hukum jual beli. Kenapa? Fa inna man monggo satemene wong lam yatafaqah kang ora gelem belajar fikih sapa man akala mongko bakal mangan man riba ing riba. Wa huwa kalih man iku la ya'lam ora ngerti sapa man. Dikhawatirkan orang yang tidak ngerti fikih, tidak ngerti hukum di dalam jual beli, dia akan makan riba dalam keadaan dia tidak sadar atau tidak tahu. Entah apa kalau memang apa jenis Sayyidina Umar bin Khattab bermakna bukan makna nikah. Walhalu taika dan ibu kama kodene barang takaran nutupna sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Wa alaika lan tetepono sira fi tijarati kai dalam perdagangan sira bi mulazamatil ihsani kelawan netepi agawe bagus. Wal adlilan adil wasulu bisa bilil musamahatilan ngambah dalam akeh ngapuroni. Di pasar itu banyak hal yang tidak sesuai dengan pikiran, tidak sesuai dengan hati kita. Ya kita saling memaafkan. Jadi lapang dada. Ini konsepnya ulama pakai gitu. Kalau kita terjun di dunia perdagangan harus saling lapang dada biar berkah. Ojo motor, ya kapan? Kalau si seneng, ojo tuku nang wong iku, gurung tuku sama dikai bonus. Bonus apa? Mengkerut. Wal fadli lan nurai, bukan keutamaan ini, nurai memberi lebih, suka ngasih lebih. Orang beli 1 kilo tambahi dikit. Yo nambahinnya dikit ae, ojo tuku 1 kilo tambahi 1 kintal. Kasih jodoh niku. Wa tarkil masyahati lan ninggalno medhit. Jempil jenenge. Wal istiqsai lan merdi-merdi, niti-niti. Istiqsa itu gini kan. Jadi misalnya ada orang beli 1 kilo aja. 1 kilo saya sudah ditaker. Ini timbangan. Bener tak di 1 kilo? Cek mana? Cek mana yang dulu? Istiqsa, merdi-merdi berlebihan di dalam meneliti sesuatu. Nah, itu nggak boleh. Makro nggak sampai haram, makro menyusahkan orang. Aduh, yuk kesukaan itu jangan yang di hitung kayak kalkulator, tanggal dekak wis. Nah, ya kan, betul jangan yuk langsung. Itu berarti dan 2000 plek sret nggak usah dihitung siji, loro, telu. Iku istiqsa namanya. Ya muring-muring dukung kok akhirnya saja nang wong iku jemprit. Iku istilahnya cara kene jemprit apa ya istilahnya? Duduk medit apa itu?
Yo now moment lah kowe. Now moment. Jenenge tuku kacang ya sak rawuh nae. Mosok kacang lan diitung. Nah, ngitung kacang tuku sak rawuh iki jenenge istiqsa. Nek istiqsa di bidang omongan itu nek cara Jawa maknane ngerokok tegesan. Ngerokok tegesan itu diteliti sak empot-empote. Itu jenenge istiqsa fil kalam. Istiqsa fil kalam itu nek cara Jawa ya ngerokok tegesan. Ngerokok tegesan itu samene tegesan samene kan wayahe kalau samene dibuat kan ya. Iki jadi rokok sampai kobong lambene. Ini jenenge istiqsa fil kalam. Kalau istiqsa fil kalam bisa menyebabkan haram. Kalau demikian. Termasuk kalau bojo barang istiqsa itu ono wong lanang sik telu iki wis cocok iki jek dibuka ibune iki piye sih jajane itu ora opo itu istiqsa fil khitbah wong model ngene gak payu rapi kan sampai tuwek gak payu rapi lah kok gak payu rapi ya sapa ana wong sing sempurna sak dunya ini saliyane Kanjeng Nabi ya lah ya ora ono ngelek wong wedok sing sempurna ya ora ono ngelek sing sempurna ya gawe boneka kok ceten dhewe ngono gak baterai ngono gak cocok mesti ono ae iki apik jane apik iki cuma yo kurang iki lho jane sing iki kurang iki akhirnya gak rapi lho topek karaten sampean itu karena istiqsa gua mungkin rapi rapi saoleh sabantume Allah tiga iki alhamdulillah yo ojo anggere nrimo yo gak yo ono iki sing ora iki aku njaluk nang Allah marane iki alhamdulillah rada suwe-suwe titik gak masalah lah nek merdi-merdi ya istiqsa ngerokok tegesan ya sampai kiamat aku jane seneng sih hari ini cuma jarine hari ini rada medhit deh sing situ ning lah sing kok luman ngono Mbak luman tapi untune bengong sitok lho lah sing iku apik ganteng areke tapi ku anu apa jenenge PHP-an tok lah terus gara sing piye ya sing sret nang ati ku sing piye kan ya ya sing koyo sambutan ngono tapi tetep mati koyo kudune BCL iya wis terapi wis ya tuwek sampe nganggur kan ya nek umpama ngel sing iki kurang ya gak usah rapi awakmu dhewe ngono lha kan nggelar bojo mau istiqsa tombol semua ditlombu itu terus kalau sing sempurna pengen wong sing sempurna kan cuma siji makhluk Allah yang sempurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cari kekurangannya Rasul itu akal manusia yang bisa orang yang beriman loh yang fasik ya suai orang beriman melihat cari kekurangannya Rasul
Liyane Rasulullah, Umar, udah dhuwur ganteng sugih kuat, tapi yang ngurung-ngurung tembok. Ya kan ya? Abu Bakar sugih penuh wibawa, tapi gembeng Aisyah. Ya kan ya? Sayyidina Ali, alim, pinter, semua ilmu dia kuasai, tapi orang dia. Sayyidina Ali rapian. Terus mana? Sayyidina Utsman, ganteng, sugih, turunan kaya raya, turunan bangsawan, tapi yang menenun, mirip-mirip kalau Sayyidina Ali. Terus ngeruduk bisa, kena gampang dicuci gua. Ngono kan kau yang sempurna menurut saya. Siapa mana yang sempurna? Kau no. Makanya jangan yang sempurna, guys. Kalau ada di apa-apa, kena bersama goreng. Iring-iring di apa-apa. Boleh kaya lampu mati berkarwe. No, biar bocah sering samhak gampangan. Tetapi ini hidup sekali, rapi sekali. Ada kan gak gampang, ada reso lucu. Entah khususnya gak lucu kan ya. Jadi aku ya wis gampang, tapi kok burung oleh-oleh. Ya awakmu sing kangelan. Wong dia ono wong gampangan angel-angel cucu. Ka ono. Lho temen. Ada orang sulit cari suami atau istri itu karena dia sulitan. Nah apa wong gampangan? Allah yassar Allah. Ya kan ya? Inna ma'al usri muka-muka gampang ya kabeh. Soal itu, soal ganteng itu, sing sugih, sing pinter, ahli sedekah. Kowe akeh nguruk. Iso sedekah, sedaya, iso sembarang kalir, mengembangkan ilmu yang banyak, mengembangkan agama Islam. Al-Fatihah. Mungkin mau bisa oleh Bapak. Amin, amin, amin. Nah, oleh Bapak berarti sih perlu berguna. Masuk Bapak mau PKB. Milih itu mulu. Milih, gak usah kakek aja. Ya Allah, yang mana ini? Ada bagus semua ini kelihatan. Ngono cok, kok soalnya gak bener kabeh. Aku sih gak bener. Ngono kan ya Allah, kelihatannya kok orang soleh semua, solehah semua ini ya Allah. Berikan mana yang terbaik bagi saya. Berikan kemantupan nanti saya. Pengen jalur isu langsung budal gembir. Nanggung sing dituju. Kok aku lucu banget itu ya? Ya itu berarti ilham ya Allah. Nggak, yang dilakukan yang dilamar. Ayo, membantu Mika. Menjauhku yang ada pintu kan, tak lagi kan. Yang meneku. Jalur aku ya. Aku gak percaya nara itu gak angel. Tenang angel, jalur aku tak percaya. Temen aja deh. Sampai temen aja deh, apa jenenge pengen rapi temen aku kapan tak percaya. Itu manusia. Temen. Tak keren no. Nek menurut aku, sempurna aku budaya sempurna sempurna. Ngono sih gak cocok. Sampai main kalau nggak takut, pun jangan sudah cerita. Jalan-jalan ngomong ya. Cocok ini, sing jalan ngomong ya.
Kok nek gawe sapa Mas itu tak gak. Pegel aku. Musuh iki. Lah wis tak gelek wis pramopo aku. Ya Allah gunung jodoh ya. Jodoh tergantung ente aku. Ente nek ngono terus ya sampai kiamat Kak. Perlu nikmati apa me pangeran aku. Itu kan ini fakta ini. True story. Apa jenenge? Kisah hakiki ya. Temen-temen iki nyoto. Wong ngene cek ono. Bah iki mlebu YouTube dhek mau coba ndak karo. Ene sing sampe wis mati barang. Lha kan ene sing sampe wis mati. Wis tak gelekno. Dokno. Menurut aku ayu, sempurna. Cek kurang. Akhirnya dipek wong sing luwih ganteng ya. Aku gampangan gampangan jual beli nerangno wal istiqsai. Faina dalika ini kan rumusnya. Faina dalika mongko satu menemukan ihsan adil sabilul musamahah iku aksar luwih akeh lil barokati maring berkah. Jadi zaman kalau lapang dada dalam jual beli, adil, berbuat baik, suka ngasih lebihan, nggak pelit, maka menyebabkan pekerjaan kita ini menjadi berkah. Wa anma lan luweh numbuhno menumbuhkan nitijarati maring perdagangan. Makanya cepat laku keras, cepat berhasil. Bapak qala Nabi sallallahu alaihi wasallam hukum keparing rahmat didungakan Nabi kan. Sallallahu Allah akan ing kawula samhan kang kepenaan idza ba'a nalikane dodol sapa abdan samhan tur kepenaan idza stara nalikane tuku sapa abdan samhan tur kepenaan idza qada nalikane njaluk bayar utang sapa abdan. Allah akan memberi rahmat, mudah-mudahan Allah memberikan rahmatnya kata Kanjeng Nabi kepada orang yang gampangan, lapang dada tatkala dia menjual, tatkala dia membeli, tatkala dia minta bayar utang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdul mu'minin tamane wong mukmin iku rajulun wong lanang samhan kang kepenaan ida ta'ala likane tetep sapa rajul samhan tur kepenaan ida sarana likane tuku sapa rajul samhan tur kepenaan ida kaida tabo nalikane njaluk bayar utang sapa rajul samhan tur kepenaan ida qada nalikane bayar utang sapa rajul. Wala tapi aja dodol sira, wala tastari aja tuku sira, saya aneh suci-suci illa bi ijabin kejaba lan ijab wa qabulin lan qabul. Kalau mau jual beli pakailah ijab dan qabul. Sahihaini kang bener karone. Fa inal mu'atata mongko satemene adol binuku saling memberi dunalaf dan kelawan tanpa lafaz ijab qabul baikul mu'atah namanya. Saling memberi uang, yang pembeli memberi uang, penjual ngasih barang tanpa ijab qabul, itu namanya baikul mu'atah. Ikulah takfi orang nyukupi apa mu'atah fi inqadil bai'i ing dalam saya akad jual beli. Waktu ajaza teman-teman
membolehkan ing baiul muhaqqaq sapa ba'dhum sebagian ulama fil muhaqqarati ing dalam barang-barang kang sepele. Jadi untuk barang-barang yang tidak terlalu berharga itu boleh, kayak jual beli permen, alat-alat kecil, gelondongan dan sebagainya itu tanpa saya tak beli ya mas, ya saya jual. Tidak usah begitu sudah sah. Hal-hal yang strategis, jual beli yang bersifat harta besar, kayak beli mobil berapa ya harus terjadi ijab kabul. Saya jual, saya beli, bahkan perlu pakai tertulis. Itu syariat memang. Wa ma lan jandau ilaihi maring ajaza sapa hujjatul islami Imam Al-Ghazali fil Ihya dalam kitab Al-Ihya. Wa tolalan dawakna sapa Imam Ghazali al-kalama ing omongan fil mu'aqati dalam jual beli saling memberi nalika dalam kono ihya. Wa ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah fal bai'u mongko utawi adol dinuku. Fal bai'u mongko utawi adol dinuku. Wal bai'u mongko utawi adol wasyira lan tuku bil ijabi kelawan ijabah qabulan diterima dikuli sayin dalam saben suci-suci iku aksanu luwih bagus wa ahwatu lan luwih hati-hati. Ini walaupun hal sepele boleh dilakukan ijab qabul kalau mau bikin hati-hati. Wa alaika lan tetepana sira bistinabil kadibi lan ngedoi goro, jangan sampai bohong. Roksan apa maneh roksan babar pisan wa kaulin lan ucapan akhot ngalap sira ing baik bigadak lan mengkene wa ataita lan paring sira alai ngatasi sayan kada ing mengkene. Nah, jangan mengucapkan saya beli sekian tak kasihkan sampai sekian loh, mbak enak wala abiu lan para dodol sampai isun illa bikada kejaba kelawan rego mengkene. Ini nggak mungkin saya jual kecuali harga sekian, nggak boleh ngomong gitu bapak. Nanti juga turun sendiri dia. Ini nggak bisa ini kalau nggak 2 juta. Ya tapi uang saya loh cuma 1,5 juta. Ya wis gak pokok. Lho jare gak didol ya 2 juta. Saiki gak pokok. Oh, lambe swasta. Gak boleh, memang aturannya gak boleh. Termasuk menghina barang yang mau dibeli itu gak boleh, haram punya. Barang dapurannya kayak ngene, jangan sampean gol. Ya tapi ini murah ini, sampean dulu monggo. Ya wis dulu dituku, mangkine dapuran ini. Saya ini dituku, gak boleh haram. Barang yang kita beli itu tidak boleh dicaci. Kalau tidak mencaci barang yang kita beli itu nggak boleh, hukumnya haram. Mungkin kalau dituku dicaci sih, nggak boleh. Meski enak, enak, jadi enak teman. Alhamdulillah. Memang bikada bikada wanta wa khalil kaisiro bi qaulika indal ucapan sira iku bae usadiken ora bener. Ngomong begitu tapi gak bener, fatak saru mongko bakal merugi sira men kaisu saka panggonan tarju ngarep-ngarep sira alfaidah ta ing untung. Kamu berharap keuntungan tapi mesti merugi malah. Wala tahlif ojo sumpah sira billahi lan Allah bae ing atase dodolan masira ilan tuku. Wala tata'awad ojo biasakno sira dalika mengkuno halaf baik dan fainat dunya mongko satenen dunya iku bi asriha kelawan sekabehane dunya iku asbaru luwih cilik wa akhbar lan luwih hina min ayyak lifat tinimbang yen to
sumpah sapa wong billahi kelawan Allah alaiha ing atase dunia. Kenapa kita kalau jual beli itu nggak boleh sering-sering untuk sumpah? Karena dunia seisinya ini tidak perlu disumpah dengan pakai atas nama Allah. Kadang dodolan nek kate sumpah-sumpah. Eman-emani mempertaruhkan lafaz Allah gitu loh. Ma'asidki sertane jujur pakai pamongko kaya peman tadi sertane goro. Jadi sampai sumpah dalam keadaan benar jujur itu loh makruh. Apalagi berbohong, dosanya lipat ganda. Wala hajat dalam orang putih kumujud ilal aimani maring kira-kira sumpah. Babil hadis mongko ing dalam hadis Allah satemene Allah iku yubidu bendu sapa Allah baya'in tukang adil tinuku al halafa kang ahli sumpah. Allah membenci pedagang yang ahli sumpah. Wa qala dawu kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam al yaminu utawi sumpah iku munfiqatun iso nglarisno lisilati maring dagangan, tapi muhiqatun ngelebur lil barokati maring berkah wal kasbi lan penggawean. Jadi sumpah itu bisa menyebabkan dagangan kita laris, tapi akibatnya keberkahan harta, keberkahan pekerjaan menjadi lebur, hilang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dari para pedagang iku yusyaruna bakal digiring sapa tujar yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Fujaran alih latut ilaman kejaba wong takokan takwa sapa man wa barolan agawe bagus sapa man wasodakolan jujur sapa man. Jadi para pedagang itu di hari kiamat jadi orang lanjut semua, kecuali di dunianya benar-benar takwa dan jujur. Wahdar dan wadiya sirah ulal hadari klan sak temen-temene wedi minal bosi sangka nipu wal khidai tegese ya nipu watal bisilan jamburno perkara wakit mani oyubil mabi ilan nutupi piro-piro cacate barang dagangan. Wa inna dalika mongko satemene mengkono basu iku muharram dan haramno sadidut tahrimi kelan banget diharamno. Wakab yufsidu kadang-kadang jadi batal bihi kelawan wasu apa albaiku atau kinuku min aslihi sangka hukum asale al-wasu. Wakab marah teman-teman lewat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan atas wong lanang ya biukang tetel rajul ta'aman yang pangan fadha khola mongko ngelbokno sapa rajul ya dawe tangane rajul fi ing dalem ta'am famasat mongko jempok apa sobi uhu pira-pira drijine rajul balalan ing ngene kang kembali bakal waktu marah teman-teman lewat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini atas wong lanang ya biukang dodolan rajul ta'aman ing pangan fadha fala mongko ngelbokno nabi fi ya dawe ngastane nabi fi ing dalem ta'am famasat mongko jempok apa sobihu drijine Kanjeng Rasul balalan ing basah. Pakola dawuh Kanjeng Nabi ya sahibat ta'amihu wong kang duweni panganan mau iku apa ada utawi ibalah. Pakola mongko ngendika sapa pakola jawab sapa rajul asobat nimpa ing ta'am apa sama ulangi yakni ngarepna rajul al-matarudan. Jadi Nabi melewati seorang pedagang, katanya barang dagangannya ini bagus. Begitu Nabi memasukkan tangannya di karung itu,
ternyata dalamnya ini barang dagangannya basah. Terus ditanya sama Nabi, kan ini kok tangan saya nyentuh basah-basah gak enak, ini apa? Iya Nabi, itu kena hujan. Apa kata Nabi? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ja'alta kene oporan dadekno sirahu ing balat dhahiran ing dalem dukur ataya sehingga ningali ing balal sapa nasu menungso. Lah kalau kamu tahu bahwa itu basah di dalam, kenapa yang basah enggak kamu tampakkan di atas, diletakkan di lahir, di atas, biar orang bisa lihat bahwa itu basah. Oh iya Nabi, besok tidak akan saya ulang Nabi. Nabi bilang, manutai sapane wong kuwasa nipu sapa man ing kita falaisa mungkoran kita sapa man iku minna sapa kita. Ingat ya, jangan sekali-kali nipu. Kalau sampai nipu, bukan jadi umatku. Siap Nabi, saya tidak akan mengulang. Wa bi riwayatin anna uzatun Nabi Qur'an ningali Nabi dakhilan ta'ami ing jerone panganan ta'aman ing panganan roti angkang Allah. Suatu ketika Nabi melihat lagi pedagang dagangan makanan, atasnya bagus tapi dalamnya hancur, rusak. Faqala dawuh kanjeng Nabi li sahibi maring wong kang duweni ta'am, Allah bi'ta kena orang ngedol sira adanya iki ta'am ala hiddati ngatasi ijen-ijene ta'am. Lho wa hadza utawi iki roti iku ala hiddati ing atase ijen-ijene roti. Kata Nabi, kenapa kamu bisa ini yang bagus kamu jual, kamu kemudian yang jelek yang kamu tutupi ini kamu pisahkan, kamu jual. Kalau orang mau kan akan membeli, tidak apa-apa. Jadi ini misalnya kurma sekarung, separuh dari sekarung ini kurma jelek, basah, hancur, kena hujan. Nah, jangan yang hancur diletakkan di bawah, dan yang bagus di atas, dipisah. Karung yang ini yang jelek, karung ini bagus. Silakan kalau mau beli ini jelek murah, ini bagus mahal, boleh. Mantesa pane wong iku bosani iku sapa man al muslimina wong muslim bae sama ora man iku minhum sapa muslim. Intinya bahwa di dalam perdagangan harus jujur, harus terbuka. Kalau ada cacat harus diberitahukan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Qayyani wong kang adol tinupuloro iku bil khiyari diparingi hak pilih. Malamnya tafarraqo selagine turun pisan sapa bayyan. Fa in sadaqa lamun jujur karone bayyan wa bayyana lan metelakno karone bayyan burika mongko diparingi berkah sapa lan magete bayyan. Penjual dan pembeli itu saling menguntungkan. Kalau jujur maka dua-duanya akan diberikan berkah. Fi bai'i ma ing dalem adol tinukune al-bayyani. Wa in kadzaba lamun goroh karone wa kata malan ngumpetno karone muhiqat mongko dilebur apa barokatu bai'i ma berkahe adol tinukune bayyani. Sebaliknya kalau dia bohong, menyembunyikan cacat, maka dua-duanya akan dapat leburnya berkah. Berkahnya dilebur. Walayah ilu mengkora halal li akadin kedua suwiji. Tegese haram. Ayat bi ayat terdor sapa wong al-ma'i ing barang cacat. Illa wa bayana kejaba dilasna sapa wong ma'ing barang fihi ing dalem ma'ing minal aibi sangka cacate. Jadi kamu kalau jual barang sutiran itu barang yang ada cacatnya sedikit-sedikit, itu harganya beda dengan yang bagus. Nah itu harus dijelaskan.
ini sutiran, makanya diskonnya 50%. Nah, kalau malah yang di mall itu ngerti syariat tuh. Di mall itu ada barang sutiran biasanya misalnya ya merek A itu harga normalnya itu 300.000. Tapi ini kaos ini harganya cuma 150. Cukup murah. Ternyata sutiran diletakkan di keranjang itu. Nah, terus dikasih sama dia, dikasih tanda kayak apa ini, kayak plastik itu tempelkan set ini. Nah, di sebelahnya ini ada lubang dikit atau benangnya kurang bagus. Nah, itu namanya memberitahu pembeli bahwa di situ ada cacat. Kalau kamu beli silakan, nggak apa-apa. Nggak beli, ya nggak apa-apa, nggak beli kok. Cuma ojo diulang, gitu aja. Nang mall diulang, sing ladeni sampai bingung. Jadi beli mas, ya ntar, saya pikir dulu ya, saya pikir dulu. Main mall 30 dileboni kabeh kan sing tuku. Gak cocok jarene. Nah, itu gak samhan kan. Ailam yubayin lamun ora gelem jelasno sapa wong. Wakana lan ana sapa wong kuminal hadirin termasuk wong sing ana nggon ada di tempat sapa man wong ya lamu kang ngerti sapa man dalika mengkono aib wajib monggo wajib ing atase man ya lamu apa yubayina ento martelano sapa man. Kalau pembelinya tidak mau menjelaskan dan ada pembeli atau penjual lain yang tahu bahwa itu ada cacat, maka itu wajib menjelaskan. Itu ada cacatnya tadi ya. Oh iya betul. Wabal barat dan menurun mukabal hadis bidalika klan membunuh ayyubayina. Wahwa utawi yubayinu iku minan nuski termasuk nasihat al wajib kang wajib. Wa minal gosilan iku setengah saking nipu al muharrami kang diharamno khalqu jayyidil mata'i nyampur barang-barang kang bagus biroti kelawan asor-asore mata. Di antara menipu adalah mencampur barang dagangan antara yang bagus dengan yang jelek dicampur baur. Wa bai'i malan atur dinukune roti lan jayin ala hidatin ing atase ijen-ijen wa ala hidatin ing atase ala hidatin ing atase ijen wa hidatin kang siji talbisan kelawan jamburno wahidaan lan kelawan nipu. Nah, ada juga dipisah-pisah tapi tujuannya untuk menipu, ya tidak boleh. Wa min bulan itu setengah saking al-busul muharram idkhalu dirhami ngelbono dirham az-zaifi idkhalu dirhami az-zaifi kang ora payu kang rusak az-zaifi kang rusak ad-daro lima ing dalem pira-pira dirham al-jayyidata kang bagus. Wadhalika utawi mengkono idkhal iku memang saka barang laya juzura wenang apa tadi. Paina lamun to paring sapa bae ing mustari az-zaifa ing apa dirham kang ala binuksonin kelawan rego kurang wajada mengkono sapa mustari ing zaif bainat daroimi ing dalem antarane pira-pira dirham musamahatan alih di ngapura. Kalau saling rela dan diberitahu ini ada yang jelek juga loh ya, kayak gini barangnya. Oh iya nggak apa-apa, ya nggak apa-apa. Wakana
yang disebut antara dan minkum, saling ridho antara pembeli dengan penjual itu ya kayak gitu. Barang ini ada yang cacat, tapi dua-duanya ridho, tidak apa-apa. Bukan tata cara yang haram kemudian disepakati boleh, tidak boleh. Jadi misalnya akad pakai riba, kita sama-sama ridho ya ridho terhadap barang haram tetap haram. Sampai wong zina barang itu kita saling ridho kok ya. Itu bukan antarodin itu. Wong zina kok antarodin. Wakana ya'rifu min hali annahu sayurawidu ala muslimin akhar. Wakana lanono sapa wong ya'rifu ngawari sapa wong min hali sapa keadaane zaif annahu satemene mbahe iku sayurawidu bakal nglakokno sapa bae ing zaif ala muslimin ing atase muslim akhirin kang liya fi baiin ing dalem adol bin usanen kang kaping pindho la yahilu mongkora halal dalika mengkono sayura wiju fala wala so mongko ora ono mlayu iku mujud minan naqdi sangka duit arrodi ikang olo ala dikang yukholifu nulayani oporodi nakadal biladi ing duwite negara illa bi ayami kejaba kelawan yen pembuang sapa wong ing nakdul balad nakdur rodi bibirin ing dalem bibirin ing dalem sumur warak biaran sebadane bibir. Jadi kalau barang ini jelas-jelas sudah tidak laku uangnya, ya buang saja di sumur. Sebab kalau enggak nanti akan dipakai yurawiju ala muslim akhor. Jadi nanti burung nanti akan kena dampaknya menipu kepada orang muslim yang lain. Bayak gunung mengkono dimbang wana kuya kana agawi kuya falwaka kana ono kuya falwaka benda dikai mengkono jarmi hivipi dan sopo ba'du salafi sebagian ulama salaf al-solih kang soleh awadabu atau budalan di kelawan dalik ayat abu atau budalan sopo ba'du salafi kelawan rodi ila sohiri maring tukang kemasan liyufrija drabun ngetokna sopo sohih maring barang bi ing dalem rodi minal fiddati sangka emas perak al-kholisati kang murni wa ya mengkono wa zaidi ma yufriju iku solehan patut piye mate dirham itu kan terbuat dari perak. Tadi kan dilarang mencampurkan antara dirham yang masih laku dengan dirham yang sudah tidak laku, haram. Nah, dan diperintahkan oleh syariat yang dirham tidak laku ini untuk dibuang di sungai, buang di sumur biar tidak diambil orang lain kemudian dipakai untuk nipu orang. Cara yang kedua yang diperbolehkan adalah dirham ini dibawa ke tukang kemasan, kemudian diambillah peraknya saja, peraknya diambil dilebur jadi perak, dibuat cincin atau apa, atau dijual lagi boleh. Jadi jualnya jual perak, bukan jual uang dirham. Sama dinar juga begitu.
Dinar itu kan uang terbuat dari emas, koin emas. Nah, koin emas yang dinar yang tidak laku sudah kadaluarsa itu tidak boleh dipakai untuk jual beli lagi, buang saja. Atau kalau tidak buang, diambil emasnya, kemudian dibuang yang bukan emas lalu dijual emasnya, boleh. Ini caranya wa fayakunu hadza sholihan. Nah, ini bagus. Wa yakunu lanono bal basuni bualati kang fi dalem al-basun nuhasin sangka temboko wa nabi sepadane nuhas. Iku nafian manfaati ala kabri ing atase ukurane nuhas. Wa manutai sapane wong kulam dosame ora gelem ngapura apa nafsu selirane man bidali kakelan mengbunuh roti paliak aris monggo becik ngrekso awak sapa man min ahdid darohimi saka ngalap pira-pira dirham asaifati kang usah alati kang layak justru ora ana ngopal muamalatu abdun binuku alaiha ing atase darohim zaifah. Wa idza waqa analikane tumiba biyadihi dalam tangane wong apa dirham azaif kang rusak kedaluarsa wa kana sapa mani kuya iku ngerti man soki bawe kandhane man alati kang amala transaksi sapa ibu ing man alai ngatasi dirham zaif Falia udah mengkembalikan sapa mandu ing zaif. Kalau kamu ketepatan jual beli kok dikasih dirham yang sudah nggak laku dan kamu kenal sama dia, ya kembalikan. Ilam tasmah lamun toh ora ngapura apa nafsu selirane sohib biitlafihi kelawan rusae dirham wala yurawi jorang alkono sapa sohibu ing dirham ala muslimin ing atase wong muslim akhorin kang liya fayak samu mongko dadi dosa sapa man bidali kaklan mengkuno yurawi. Jadi kalau kamu ini kasus ya, kamu jual beli, kemudian di antara sebagian uang yang diberikan ke kamu ini ternyata tidak laku, rusak. Ya kamu kembalikan ke dia. Kalau dia nggak menerima, jangan kemudian uang ini kamu pakai untuk transaksi lagi kepada orang lain. Sebab mau nipu lagi kan berarti dosa. Ya tadi alternatifnya tadi dibuang atau diambil emasnya saja atau peraknya saja. Walian takilan becik petiya sobat tajir wong kang dagang robawe pangerane tajir. Iku lisain ing dalam saben-saben suci walas ya mau pemane film yali ing dalam takaran wal mizani lan ing dalem timbangan. Wailul lil mutaffifin alladzina idza kanu 'alan nasi yastawfun wa idza kanuhum aw wazanuhum yukhsirun fa innal tegese dosa di iman dalam media wal mizan iku abimun dosa gede. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam jari marang pira-pira pedagang innakum satune sira kabeh wulitum diparingi kuwasa sira kabeh amron ing perkara halakat kang dadi hancur fihi ing dalem amron apa al-umam pira-pira umat as-sabiqatu kang wis kliwat. Para pedagang,
kata Rasulullah. Ingat-ingat ya sejarah, jangan lupakan sejarah bahwa dulu Allah pernah menghancurkan suatu kaum gara-gara mereka ini melakukan penipuan timbangan dan takaran jual beli. Al-mikyala rupane takaran wal mizana lan timbangan al-hadisah. Fala buddha mengkora kenora labet tajir minal akli soko adil bahwa keadil ikwaya budayan pengalap soko tajir wayu diparing tajir ala hadin yang atasi watesan sawain kang podo. Jadi timbangan yang dipakai menimbang untuk menjual dan membeli itu harus sama. Wayah tarizu lan ngerso sapa tajir wayah taju wayah tabu lan hati-hati sapa tajir wa in arja alamun ngunggulna sapa tajir kalilan kang sedih kelawan sedih tidak apa nalikane paring sapa wong wa naqasalan kurang sapa tajir kalilan sedih tidak apa naqasalan kurang apa mizan kalilan lan sedikit dakoda nalikane ngalap sapa tajir kana mengkono bodalika mengkono arjaha iku afdalu luwe utama wa ahwatu lan luwe hati-hati. Gimana caranya? Kalau kepingin hati-hati jadi pedagang. Kalau pas kita membeli barang itu kurang dari 1 kilo sedikit itu lebih baik. Tapi kalau kita pas jual kita lebih dikit dari 1 kilo. Pas itu adil. Jadi kalau kita pas 1 kilo 00 ya 00 ya berarti jualnya juga pas 1 kilo 00. Itu adil. Nah, kalau hati-hati kalau kita pas jual 1 kilo 01, 02, 03. Kalau pas kita membeli 1 kilo min 01, 02. Matematika tetap dimanfaatkan. Ngono. Iku jenenge aja dibalik. Pas tuku saya beli ini ya 1 kilo tambah ono. 1 kilo lebih 1 on 1 kilo lebih 1 gram. Giliran jual 1 kilo kurang 1 gram. Nah itu wailul lil mutaffifin alladzina idza jadi kalau mereka minta ditimbangkan pas beli minta timbangan mereka minta penuh yas'aufun minta penuh. Tapi wa'idha kaluhum tatkala mereka ini menimbangkan untuk orang lain hum yuksirun mereka mengurangi. Itu namanya mutaffifi. Alhamdulillah. Warada wa kana lan ono sapa besar sebagian ulama salaf salih kang saleh iku ya fa'ala gawe salaf saleh nalika mungkono atau ana koso kolila wa yaqulu lan dawu sapa ba'du salaf la asari ora tuku sapa ingsun alwaila ing neraka wel minallahi sapa Allah bihabatin sebab 1 biji yuridu garana sapa ba'dul salaf al-waila ing neraka wal al-madhkura kang den tuturna fi qauli ta'ala wailul lil mutaffifin. Iya, Pak. Jadi ulama-ulama itu kalau pas beli kalau lebih kurang lebih bagus. Kenapa? Saya tidak mau masuk kategori wailul lil mutaffifin.
Kalau lebih dari 1 kilo, nanti saya makan 1 butir kurma, tapi kena wailun lil mutaffifin. Ini pakai nih, contoh tambah, kasih tambahin aja, sampai kapok lah. Ya saya ngomong tetap aja, tambah, embo, ini Pak ya. Embo senyum, sesuai embo kapok. Walau dalam ngarep dosa bawayan ba'du salafil habbati kelawan lafat habba 1 biji kurma guna ing dalam kene bangunan al-qadra ing ukuran al-yasira kang sedidik minal mali sangka bondo. Jadi jangan sampai karena ada tambahan sedikit saja 1-2 butir tapi menyebabkan kita masuk kategori neraka wailun lil mutaffifin.